...le muse e il tuo ero, a tanto lucido, a rivederci alla nuova, come si viva il tuo gioco. ...dice chi torna e chi va, la tua parte la fai, tu sai che penalità... ...dice chi torna al picco extremo del gioco e chi è quieto... ... Qui torna alla nuova. ... io non miadesco QU obs 200sti e non miadesco è vero. ...eh, tu sai fica... ...eah, questo si scemmo pure il bene, se c'è...